Паян Раҫҫей никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн, Евросоюзӑн ҫамрӑк журналисчӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашас тӗллевпе Патшалӑх Канашӗн ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ ют ҫӗршыв журналисчӗсем культурӑсен диалогӗ медиафорум тӗллевӗсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫей регионӗсемпе унти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ. Пирӗн республикӑна килсе ҫитнӗ калем ӑстисене ытларах ялти пурнӑҫ, чӑваш культурине, чӗлхине упраса хӑварас енпе мӗнле ӗҫсем туса ирттерни кӑсӑклантарчӗ. Халӗ вӗт эпир пурте хамӑра кура хамӑр тӗллӗн пурӑнатпӑр. Ӗлӗк пӗрле пурӑнса вӗсене пурне те халь шухӑшлаттарать мӗнле Чӑваш Республики ҫавӑн пек нациллӗ республики мӗнле пурӑнни, вӗсене шухӑшлаттарать, мӗнле пирӗн чӗлхе, мӗнле культура аталанса пыни. Ҫавӑнпа та Белоруссине илсен, Украинӑна илсен, вӗсен ял хуҫалӑхӗ питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ интересно пирӗн Чӑваш Республикинче ялсем мӗнле аталанса пыни. Пирӗн патӑрта ҫулсем, газсем пулни, вот, ӗҫ вырӑнӗсем пулни, мӗнле ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса пани. Вот питӗ вӗсене интереслентерет. Никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхӗн Евросоюзӑн ҫамрӑк журналисчӗсем чи малтанах Мускава ҫитсе курнӑ. Ҫула май Чӑваш Ене те кӗрсе пӑхас тенӗ. Ыран хаҫат-журналпа радио-телевидени ӑстисем Тутар Республикин пурнӑҫӗпе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.